Mor torfóttu zanar salam Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mor báiyain, acá gorí mor Rohingya maa boinain, baf báiyain ókkol, onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buliyóre. Yar baade goto hailla ekkán hóbor ziyán añí torjoma gorí dilam. Cinar Communist Party Teidang Gonsong ókkolor uggwá jomaat Bangladecor maze Dhaka zaiyóre asé, tará Dhakar maze, Dhaka hotelor maze tará Bangladecor uggwá powerful party Jomaat Islam hoó de ibar Gonsong ókkole, Teidang Gonsong ókkole dol óiye de há goijjé tará. Te itará ziba dol óiye, ziba mocuwara goijjé, meeting goijjé, ibar maze de asé tará ekkán jinis tuli dóijje de yián ki, Arkanor, Uttor Arkanor maze Rohingyar ekkán azadir ekkán PNA banai don. Rohingya ókkolore Uttor Arkanor maze ekkán azadir, Rohingyar ekkán azadir de asé PNA banai don. Dec alok goron no, ekkán PNA banai don. Tarar mocuwara. Tóile yiánor maze onora ki buzor, zar zar buzá zendilla endilla endilla ekkán social mediar maze hotábattá hoó de tará hoóic, take koum ekkán buzí fare man. Te ei uldha sidha hoilé de asé, sói yián neile, ei hísabe. Te yiánor mutallek zendilla buzó, golot ók sói ók, hoóiyo, take muúmikká ki óiye hoó de zinis yián de asé koume buzí farban. Ende de gaibore Allah bade honikka no zane, alemul gaib Allah ekzon bade honikka nai. Allah bade honikka no zane. Tar bade yó Allah subhanahu wa taala insanore elom diye de, elom yiánor zoriya muúmikká de fissá kessú báfi ore loi fare. Yiáno zinis Allar rahmotor zoriya. Allaye elomor zoriya insanore zinis yián diye hísabe. Hono gaibore zane de, hono gaibore Allah bade honikka no zane. Te ere hotá óilde yar age endilla mamela ói no aiyé. Bangladecottu hono tonzime de asé Rohingyare endilla gorí sáñt diye de nai. Endilla gorí sáñt diye de nai. Ziba ehón Jamaat Islam hoó de iba uggwá Bangladecor uggwá powerful uggwá party. Zendilla BNP asé, zendilla de asé Awami League asé, endilla Jamaat Islam de asé, iba uggwá dhoóñr powerful party. Toi híba izzot maze Rohingyar masala yiánor maze hát diye, muúmikká de asé, héndilla diyat táke de óile Rohingyar lakkán kessú boni aibó. Zen yar age hoilam, uggwá koum ekkán decor maze mani azadi hásil goitté dhákor decor modot lage. Zendilla mesal dehá foré de óile mesal tor uore Bangladec azad óibar somot Indiaye modot goijjé. Jane male modot goijjé de, etolla Bangladec Pakistanottú alok gorí faijjé de, buijjó né? Te héndilla Arkanor zominor maze Rohingya ókkolore dec alok no goillé yó, dec ziyán alok no goillé yó, Rohingyar de asé gulamittú azad goríbolla hámaká dhákor decor modot laibo hísabe. Te yar age de Rohingyare endilla gorí honikka modot no gore, toba goijjé bade. Ehón zettót maze Jamaat Islam zettót maze Rohingyar fokko óiti aiyé, mamela yián hámaká muúmikká honokkán ói aibó de endilla dehá zar. Ekkán sual uçé de ki zano ni? Ziba Cinar de asé, Communist Partyr de asé, Teidang Gonsong ókkolor jomaat iba Dhaka aiccé. Tóile itará Jamaat Islamor hín loi dol óiyore de asé hotá yián tuli dóijje de. Arkanor zominor maze Rohingyare de asé ekkán azadir ekkán nemi PNA ekkán banai dibálla. Te yiánor fisé ekkán Cinar ekkán dhoóñr moksod asé. Cinar ekkán dhoóñr moksod asé, ar dhákottú Cinar fúañti Borma zalem military asé, ziíne Rohingyare genocide goijjé, híin Cinar paáñror maze, híin Cinar fúañti asé. Hotá buzón né? Jamaat Islam e mamela hondilla óiye, Rohingyar fokkottú Jamaat Islam óiye diya. Buzó zadde. Jamaat Islam iba mone goró iba Rohingya. Ar dhákottú Cina, Cina fisé ó zalem military ún asé, ziíne Rohingyare genocide goijjé tará asé. Tóile yar age ziíne Rohingyare de asé hók hári loi Rohingyare de asé genocide goijjé, decóttu hókottú maárum gorí de asé genocide gorí duñraiyé, ítara Cinar fúañti asé. Tóile ar dhákottú Cinaye tar mosola hásil goríbolla, military loi hátot loi, Rohingyar uddá hátot loi, Jamaate Islam mone goró, íba Rohingya, íba Rohingyar tonzim buli mone goró. Buijjó né? Tóile Rohingyar uddá hátot loi, ar uddá military loi hátot loi re Cinaye de asé, ziín yar age no goré. Rohingyare de asé alek ekkán, azadir ekkán piyoni banai dibálla kucíc gorér. Tóile Cinar, tú Cinar mosola asé. Ene mosola iín bekkín muúntu aníyore báfi sailé ki ói fare né? Ki lot fada de ói fare né? Amerikattú Cinare duñra forer, Cinattú Amerikare duñra forer. Mosola endilla. Kaillá hoilam hotá yián. Cinattú Amerikare duñra forer, Amerika ita Cinare duñraibálla iba cokkor loi de bout deri ór. Iín Rohingyar mosola yián óibar uddú age. Buijjó né? Amerikaye beci deri ór, Cinare de asé tobá gorí dibálla buli cokkor loiyé de, mouka no fadde. Bangladecóttu yar age, bout age elóti zaga magedde. Amerikaye Bangladece no de. Iya así de dur maze bála así, Amerikare zodi goilde zodi óile decóre de asé tobá borbad gorí félaibo. Ei hísabe koume buzí fariyóre razi no óiyo koum. Etolla Bangladecóttu zaga no fa Amerikaye. Tóile ehón halotor uore de asé Bangladecó mojbur óiye, diya foijje Amerikare zaga. Tóile Amerika zaga faile yiántu honodinó no neele. Saiyó, ekkán mone raikkó, Amerika goli faille neelon beci muckil. Buijjó né? Tóile Bangladecóttu golai óiye forer. Amerika dehór. Military le hátot loi Bangladecót de asé, army re hátot loi re Dhaka maze fori roiyé tará. Ehón ki gorér ítara? Teknaf enti, Koksbazar enti de asé, Amerika de asé, hawai adda loibo, Amerikar adda loibo. Híyot taiyóre de asé, Bormare tohón maribo de, Borma de maijja, military hókumote giyói. Maribo de háre Cinare. Tóile e Dhakattu Rohingyar murubbi ókkol loi tarar fúañti. Hotá yián yar age hoilam. Rohingyar zeduggún murubbi asé, bekkún tarar fúañti. Bekkún tarar fúañti, buijjó né? Jamaat Islamor fúañti asé de hín honín hoi faro né? Yar age icára gorí hoilam de, onora no buzó. Jamaat Islamor fúañti asé de, Bangladec Jamaat Islamor fúañti asé de íba honín hoi faro né? Rohingyar hókor jamaat. Añí eddur hoiyum de, yíattú lamba no hoiyum, onora hoiyé de hotá gán gom gorí tahakik gorí sógoi, lot faiba. Añí yíattú clear no hoiyum. Jamaat Islam mone goró, íba Rohingyar hókor jamaat. Buijjó né? Íba aijja Cina loi miliyóre Rohingyar ekkán azadir de asé ekkán piyoni banaibálla kucíc gorér Dhakattu, buijjó né? Lekin Cinattú ekkán dhoóñr mosola asé. Ze Amerikaye Cinare tobá goríbolla beci deri óite Bangladecóttu adda loibolla sar. Aijja Bangladecór maze adda faiyé. Cinar boitta Cinattú hó boiyé. Añí zodi Rohingyar mosola yiánore dóriyore zodi, hé, no tíaidde óile Amerikaye añáre tobá gorí dibo. Kiyólla? Amerikar maze ódde Rohingyar murubbi ókkol milai asé, saiyé. Ar Dhakattu Mog bagi. Mog bagire de asé, yar age Indiaye tuli dil. Indiaye tuli dil, onora zano. E Bangladecor hátot loi, deikké onora Mog bagi ókkolor hórkot dekór Bangladecor maze. Buijjó né? Bangladece, hé, auddo gorí no farer. Dekór dóro hátiyar tátiyar aiyóre de Bangladecor ekkulat 10 kilomitar foijjonto goliyóre, hé, Mog bagi ókkole de asé, dhoóñr dhoóñr program ókkol gorédde, nasedde, gana gaidde, dekór dóro né. Azadi, ekkán azadi mulukor maze, uggwá azadi koume zindilla gorí, mane kúci, kúci mana, héngorí er tará flag urai di, Mog bagir, héngorí gorí farer kiyólla. Yián añára onoráttu buzá foribó to. Iín bekkún gorí diyé de lain Indiaye, Bangladecor hókumotor hátot loi beçi dai dibar. Hé, íbar loi iín dhoóñr dhoóñr ítara agreement ókkol loiyé Bangladec loi. Hotá buzón né? Iín beci lamba kaháni. Iín ódode Bangladece honodinó, Bangladecor maze 1000 gó raza uilleyó, iínoré bon gorí no faribó. Kiyólla Bangladec yíanoré Indiaye azad gorí diyé de tolla. Buzón né? Tóile Amerikaye tarar foti join óiye. Amerikar moksod Amerikattú Cinare duñra forer. Buzón né? Tóile Amerikaye Indiar loi edde Bangladecor army loiyóre miliyóre, Bangladecor maze zaga loi, ó Mog bagi ókkolore Arkanor zominor maze ítara Mogore powerful gorí di, Mogore powerful gorí di, buijjó né? Ítara Mogor híinor sahara loi, ítarare hátiyar di, ostro di, bekkún di, fúinno zone yar agor hóboror maze maron hare, héçe to hono Borma military nai, Cinare, Cinare maribo de. Cinar fice ódde Borma military asé, ehóno asé, buijjó né? Táibo yó. Cina mone goró ódde Borma military hókumot, buijjó né? Mesal yián sóbut de habar dóile, Lacu, Lacu, buijjó né? Campionor maze Lacu cóor ziyán asé. Iín hátiyar dóijje de party ókkole kobza gorí felail. Kobza gorí ar ítarar kobza accíl, zeén Moge Arkanore kobza goijjé, endilla kobza gorí tarar hókumot soillé. Sinar ek hoóror maze lacóttu átiyar dóijje de, paáthi nottú dága óijje. Dáiyoré zodi militari kobza, ehón lacór maze militari kobza. Buijjó né? Hé Sina aññí amottu Arkanor maze aiccí. Buijjó né? Arkanor Rohingya koumoré beci deri óite tará zulum gorí aiyé de Sina yó hoi farim. Eçé yiánor maze Sina yó át asé. Aijja hé Sina yí óde Rohingyar tonzimoré átot loi aijja Rohingyaré de asé ekkán alek de asé PNA banai dibolla, azadi ekkán PNA banai dibolla kucíc gorér hoilé, yián onorá keén buzor? Yián onorá ki buzor? Sinar mosola Sinattú, Sina yí Amerikar maze adda loi faijje, tóile Arkanor maze ehón, yiánor maze Sina yí adda loibo. Yián azadi dibo de haré? Rohingyar namor uore. PNA ziyán banai dibo, yián Rohingyar namor uore, lekin adda óibo de har hoi faro né? Sinar. Sinar adda óibo de. Tóile mamala amottu ki óiye? Kailla yó hoilam aññí. Ibá uggwá dhoóñr game kéla soler, Sina yar de Amerika yí. Ítarar fisé oinno oinno decó asé. Sina loi Amerika loi ekkán dhoóñr game kéla soler. Ibá fúçibo de hoçé, ódde Arkanor zominot zai, ódde Rohingyar matár uore. Hotá buijjó né? Ar dhákottú Sinar fisóttu ódde Borma militari asé. Ze militari asé, aijja foijjonto Rohingyare Rohingya hoi no maner. Hotá buijjó né? Rohingyare Rohingya hoi no manile yó, zotó maze Sina asé, Sina zotó maze Rohingyare ekkán alek gorí ere iya banai dibo hoór, Bangladecor Jamaat Islamor e tonzim ibá loi. Toi Jamaat Islam baza asé hísabe, Jamaat Islame de asé, endilla hóñc gorí ham no goríbo. Yar age Rohingyar murubbi ókkole goijjíl de endilla no goríbo. Hé, duniyar muúntu ítara ekkán saicúk goríbo. Rohingyar mamala yián de asé, age zaiyóre ín de asé onorá inkar gorí no faro fán Sinaye, héen gorí Jamaat Islame gorí zaibo. Kiyólla ín ítarattú endilla demak ola, endilla expert ókkol siyasot ítara eçé asé. Ín añára Rohingyattu nái de. Yar age Mogor loi ere agreement goijjíl de, Rohingyare Rohingya hoi maniyóre Doctor Yunus sáb tará, Mastor Nur Islam sáb tará deikkó de no né, video clip eçé sob ur raijja foijjonto. Aññí onoráre tin motto náki dui motto torjoma gorí dilam. Mog loi ere de asé Mogore Rohingya hoi manil de. Mog loi ar Rohingya loi mili ere militari ókkol mari félai zibá saicúk goijjíl, yá Moge Rohingya hoi manil. Manil de hín háwar uore. Háwar uore no, saicúk goijjíl ítara yián. Saicúk yián eçé asé. Aññí ehóno dehái faijjum onoráre. Rohingyare Rohingya hoi manil de.